Alright, so this is our material today. Yes or no questions. Nah, di sini in the table of content atau di daftar isinya we have picture dictionary. Do you? Does he? Do you? Oh, wait a minute. Cap kasih. Wait a minute. Oke, kasih cahaya. Lightning. Okay, so this is about now. The first we will have picture dictionary, and then do you. Number three, does he? Number four, does she? Number five, do they? Okay, number seven. Ada yang nomor 6 kelihatan. Ada does the student and do the students, and last we will have quiz. Alright, so start from first now. We will have here picture dictionary. So in the picture dictionary here we have some activities. Ada beberapa kegiatan nih. Atau kita akan menggunakan yes or no di kata kerja ya. The first kayak ada speak English, like pizza, walk to school, drink coffee, and the others. Ada banyak nih. And then now we will try to read the first here. In the first section we have four. Untuk empat pertama nih Kitrif. Start from the first. Coba Kitrif baca in English and then translate it in Indonesian. Speak English. Bahasa Inggris. Speak English. Kira-kira speak apa Kitrif? Hmm, bahasa Speak. Speak itu kata kerja nih. Kira-kira kata kerja. Kayak Cap lagi speak. Speak ini apa coba? ngomong, Ngomong atau berbicara ya. Berarti speak English adalah berbicara bahasa Inggris. alright, that's correct. Speak is berbicara. Jadi speak English berbicara bahasa Inggris. And then number two, apa nih? Like pizza. Aku suka pizza. Ya, like pizza. Suka pizza. Oke, Gitrif, do you like pizza? Yes. Okay, that's good. Aku suka pizza. Number three, we have walk to school. Hmm, jalan ke sekolah. Oke, berjalan ke sekolah. Walk to school. Berjalan ke sekolah. Next, number four, we have drink coffee. What is it? Minum kopi. Minum kopi. That's correct. Drink coffee. Minum kopi. Do you like coffee, Gitrif? Ya, tapi pahit. But bitter. The taste is bitter, ya. Dan nggak boleh banyak-banyak. That's correct. Secukupnya ya. Mm-mm. Okay. Alright. So this is what our four first words, and we have speak English, berbicara bahasa Inggris, like pizza, suka pizza, walk to school, berjalan ke sekolah, drink coffee, minum kopi. Okay, we move to the next section. We have this. So in the next, we have this. Eat meat, have a pet, play the piano, have brothers and sister. Okay, so now start from the first. Apa nih? Eat meat. Makan daging. Okay, that's correct. Makan daging. And then have a pet. Aku suka peliharaan. Have itu apa gitu Rif, kira-kira? Dia suka peliharaan. Suka kan like. Kalau have, Dia peliharaan. have itu punya ya. Berarti have a pet. Punya. Punya peliharaan. Oke, that's correct. Punya peliharaan. Have a pet. Punya seekor peliharaan. And then have play the piano. Bermain piano. Bermain piano. Oke, gitu Rif. Do you like playing piano? Yes. Oh, can you play it? Bisa main piano? Kurang bisa. Oh, kurang bisa. Okay. Perhaps maybe someday you want to try to be pianist, pengen jadi pianis.
Pianis. Mau jadi pianis nggak? Enggak. Nggak ya. Okay, let's move to the next. We have brothers and sisters. Hmm. Artinya, Punya saudara laki-laki dan saudara perempuan. okay, that's correct. Punya saudara laki-laki dan saudara perempuan. Have brothers and sisters. Punya saudara laki-laki dan saudara perempuan. Okay, so this is for the second part. We have eat meat, makan daging. Have a pet, punya seekor peliharaan. Play the piano, bermain piano. Have brothers and sisters, punya saudara laki-laki dan saudara perempuan. Oke, lanjut. Let's move to the next. We have this. Live in an apartment. Go to the gym, watch TV, and use a computer. Start from the first. Live in an apartment. Cat, Artinya, ya. cat, mau pipis. Oke, Gitrip, silakan. Oke, let's continue to here. Live in apartment. Kira-kira artinya apa nih, Gitrip? Hmm, ke apartemen. Ke apartemen. Live, tahu live nggak gitu, Rif? Enggak. Live itu tinggal ya. Kalau di sini live itu bacanya live, artinya tinggal. Berarti live in an apartment artinya Tinggal di apartemen. tinggal di apartemen. Apartemen. Kalau bahasa Indonesia gini ya, tinggal di apartemen. Gitu, Rif, do you want to live in apartment? No. No, so you want to stay in your house ya? Mm-mm. Okay, that's good. Next we have go to the gym. Artinya, Ayo ke tempat olahraga. oke, go to the gym. Ayo ke tempat olahraga atau go to the gym. Go, pergi. Pergi ke tempat olahraga atau gym langsung juga boleh. Ayo pergi ke tempat olahraga atau ayo pergi ke gym. Okay, so this is for the second one. Next we have watch TV. Artinya Nonton TV. menonton TV. Okay, that's correct. And then we have use a computer. Bermain komputer. Bermain komputer. Kalau use itu menggunakan ya, berarti artinya Menggunakan komputer. oke, menggunakan komputer. Menggunakan komputer. Use a computer artinya menggunakan komputer. Okay, so this is for the last. We have live in an apartment, tinggal di apartemen. Go to the gym, pergi ke tempat olahraga atau gym. Watch TV, menonton TV. And the last, use a computer, menggunakan komputer. Okay, so this is our berapa tadi? 12 ya. Kita sorry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ya. We have 12 picture dictionaries. Start from number 1. Speak English, berbicara bahasa Inggris. Like pizza, menyukai pizza. Walk to school, berjalan ke sekolah. Drink coffee, meminum kopi. Eat meat, memakan daging. Have a pet, mempunyai hewan peliharaan. Play the piano, bermain piano. Have brothers and sister, mempunyai saudara laki-laki dan saudara perempuan. Live in an apartment, tinggal di sebuah apartemen. Go to the gym, pergi ke tempat olahraga atau gym. Watch TV, menonton TV. And last, use a computer, menggunakan sebuah komputer. Oke, kira-kira gitu bisa nggak nih baca dalam bahasa Inggris lalu diterjemahkan ke bahasa Indonesia? Bisa. Oke, please. Speak English. Bicara bahasa Inggris. Like pizza. Suka pizza. Walk to school. Jalan ke sekolah. Drink coffee. Minum kopi. Eat meat. Makan daging. Have a pet. Punya peliharaan. Play the piano. Bermain piano.
have brother and sister. Punya saudara laki-laki dan perempuan. Live an, in an apartment. Tinggal di apartemen. Go to the gym. Ay- Ayo kita ke tempat olahraga. Watch TV. Nonton TV. Alasan komputer. Menggunakan komputer. Oke, perfect Gitrif. Oke, Gitrif, kalau ada go to the gym itu pergi ke gitu ya. Pergi, go to, pergi ke. Baru kalau ada let's-nya, let's go itu ayo. Ayo ke. Kayak let's go to the gym, ayo ke tempat olahraga. Kalau nggak ada let's-nya bisa go to the gym. Pergi ke tempat olahraga. You understand, Gitrif? Yes. Oke, go to the gym artinya gimana, Gitrif? Ke olahraga. Ke tempat Ke, olahraga. ke olahraga atau ke tempat olahraga atau pergi ke tempat olahraga ya. Hmm. Go, pergi. Kalau go to school artinya Eh, ayo pergi ke sekolah. oke. Kalau nggak ada let's, kalau ayo itu ada let's-nya. Let's go itu ayo pergi. Kalau cuma go nggak ada let's-nya Pergi berarti ke sekolah. alright, that's correct. Berarti go to school artinya Pergi ke sekolah. oke, go to home. Pergi ke rumah. Oke, good job. Go to apartment. Pergi ke apartemen. Oke, perfect. Do you have any question? Ada pertanyaan nggak? No. No. Okay, so this is our picture dictionary. Kalau sudah ini, kita akan lanjut ke di sini. Jadi di sini kita punya kalimat tanya. Nah, ini kalau kemarin ada is am are. Itu kalau bertanya, kalau nggak ada kata kerjanya. Kayak are you healthy? Are you handsome? Are you beautiful? Nah, itu nggak ada kata kerjanya. Nah, sekarang kalau ada kata kerjanya. Kira-kira Gitrif bingung nggak maksudnya kata kerja itu apa? Bingung. Bingung? Kata kerja itu kata yang kita melakukan sesuatu. Nah, jadi contohnya kayak have. Have ini berarti kita mempunyai. Jadi kita punya. Itu sebuah kata kerja. Kita punya. Contohnya, do you have brothers and sister? Berarti, apakah kamu punya saudara laki-laki dan saudara perempuan? Nah, contohnya kayak gitu. Kira-kira gitu bingung nggak? Enggak. Nggak ya. Jadi kalau misalkan untuk yang ini, kayak tulisin di sini. Di sini kalau do-nya di depan menjadi apakah. Kalau do digunakan untuk I, you, we, they, sama dua orang atau lebih. Sedangkan kalau does itu digunakan untuk she, he, it, dan satu orang aja. Oke, jadi kalau di sini kita punya ini. Do you have brothers and sister? Jadi ini yang digunakan untuk you. Jadi do you. Nah, kira-kira number one jawabannya gimana gitu? Hmm, Do you have Yang ini nih, number one. Gambarnya kan apartemen. Berarti apakah kamu tinggal di apartemen? Bahasa Inggrisnya, do you have do you, a do you live in apartemen? an apartment? Nah, do you live in apartment? Nah, jadi apakah kamu kalau have itu punya? Nah, ini berdasarkan kata-kata tadi nih gitu yang sebelumnya. Jadi kayak do you live in apartment? Nah, jadi apakah kamu tinggal di apartemen? Oke, gimana kalau nomor dua ini gitu, Rif? Apakah kamu menggunakan komputer? Bahasa Inggrisnya? Do you do you
menggunakan apa nih? Do you have computer? Oke, kalau menggunakan use ya, berarti do you use a computer? Apakah kamu menggunakan sebuah komputer? Alright, number three. Apa nih? Do you have pizza? Dulu ya, Oke, do you like pizza? oke. Do you like pizza? Alright, that's correct. Do you like pizza? Apakah kamu suka pizza? Number four. Do you have piano? Do you have piano? Atau kalau apakah kamu bermain piano? Bahasa Inggrisnya? Do you have a Apakah kamu piano? do you gimana? Do you have a piano? Do you have a piano? Apakah kamu punya piano? Kalau apakah kamu bermain piano? Bahasa Inggrisnya Do you have piano? bermain. Bermain apa nih? Do you have play piano? Do you play langsung? Do you play piano? Okay. And then for number five. Do you have pets? Okay. Do you have a pet? Apakah kamu punya seekor peliharaan? Number six. Do you have do Do you you? have walk to school? Nggak ada have-nya ya. Jadi langsung do you walk Walk to to school? Okay. Number seven. do you drink coffee? Okay. Do you drink coffee? Apakah kamu minum kopi? Nomor 8. Do you speak English? Do you speak English? Okay, perfect. That is for number 1 until number 8. Jadi untuk bertanya, apakah kamu? Do you? Nah, artinya apakah kamu? Contohnya kayak, do you have brothers and sisters? Apakah kamu punya saudara laki-laki dan saudara perempuan? Dan untuk yang number 1, do you live in an apartment? Apakah kamu tinggal di sebuah apartemen? Okay, so now Gitrif, I want you to read I want you to read number 2 until number 8 in English and in Indonesian. Can you do it? Do you live in an apartemen? Apakah kamu pernah ke apartemen? Do you ask a computer? Apakah kamu pernah menggunakan Eh, komputer? Do you like Gini ya pizza? Gitrif, sebentar Gitrif. Jadi kalau nggak ada pernahnya ya, jadi do you live in an apartment? Apakah kamu tinggal di apartemen? Nomor 2, do you use a computer? Apakah kamu menggunakan sebuah komputer? Jadi nggak ada pernahnya. Jadi kak, nomor 3 kira-kira gimana? Do you like pizza? Apakah kamu suka pizza? Oke, nomor 4. Do you play piano? Apakah kamu pernah main piano? Do you Nggak ada have pernahnya pet? ya. Apakah kamu punya peliharaan? Oke, Do nggak you ada punya, walk nggak to ada pernahnya. school? Apakah kamu jalan kaki ke sekolah? Do Oke, you walk? Do you drink coffee? Apakah kamu minum kopi? Do you speak English? Apakah kamu bicara bahasa Inggris? oke, Bahasa that's Inggris. perfect. Itu dari nomor 1 sampai nomor 8 ya. Jadi nggak ada pernahnya ya, tapi langsung. Do you live in an apartment? Apakah kamu tinggal di sebuah apartemen? Do you use a computer? Apakah kamu menggunakan sebuah komputer? Do you like pizza? Apakah kamu suka pizza? Do you play piano? Apakah
kamu bermain piano? Do you have a pet? Apakah kamu mempunyai seekor peliharaan? Do you walk to school? Apakah kamu berjalan kaki ke sekolah? Do you drink coffee? Apakah kamu minum kopi? And the last, do you speak English? Apakah kamu berbicara bahasa Inggris? Oke, so that is from you. Jadi you gandengannya adalah do ya. Do you? Any question, Gitrif? No. No. Okay, if you don't have any question, let's continue to the next. The next year we have does he. Oke, jadi tidak. Di sini kita punya does he. Jadi he gandengannya adalah does. And then here for the example we have this. Contohnya kita punya does he like pizza? Apakah dia laki-laki suka pizza? Oke, cap izin matiin. Oke, ini ya biar nggak hilang-hilang. Oke, jadi ini. Kalau do, I, you, we, they dua orang atau lebih. Kalau does, she, he, it, dan satu orang. Berarti untuk nomor satu kira-kira gimana gitu, Rif? Does he watch TV? Does he watch TV? Number two, Does he go to gym? go to the gym. Alright, number three, Does he play piano? does he play piano? Number four, Does he a, a pet? does he, gimana? Does he pet? Ada have-nya ya. Does he have a pet? Number five, Does he eat meat? okay, does he eat meat? Number six, Does he speak English? does he speak English? Number seven, Does he walk to school? does he walk to school? All right, number eight, Does he computer? does he menggunakan apa nih menggunakan? Mm, Use ya, use. Does he computer. use a computer? Oke, so that is for number one until number eight. Jadi kalau he, she, it sama satu orang atau lebih, sorry. Kalau she, he, it atau satu orang pakainya does. Kalau I, we, they dua orang atau lebih pakainya do. Berarti he pakai does. For example, does he like pizza? Artinya, apakah dia laki-laki menyukai pizza? Oke, sekarang Gitrif, Cat mau nih Gitrif baca number one until number eight in English and in Indonesian. Can you read Gitrif? Does he watch TV? Apakah dia pernah nonton TV? Does the does he go to the gym? Apakah dia pergi ke tempat olahraga? Does he play piano? Apakah dia bermain piano? Does he have pets? Apakah dia memelihara? Does he eat meat? Apakah dia makan daging? Does he speak English? Apakah dia bahasa Inggris? Does he walk to school? Apakah dia berjalan ke sekolah? Does he use a computer? Apakah dia menggunakan komputer? Hey, good job Gitrif. So that is for number one until number eight. Oke, untuk yang pertama, does he watch TV? Bahasa Indonesianya gimana Gitrif?
Menonton, apakah dia menonton TV? Oke, apakah dia menonton TV? Number four, does he have a pet? Artinya, Apakah dia pelihara, apakah dia have a pet? punya Punya? peliharaan, Oke, does he have a pet? Artinya gimana? peliharaan, Punya. Apakah dia? punya peliharaan? Oke, apakah dia punya peliharaan? Terus kita punya yang ini. Does he speak English? Artinya, Apakah dia ngomong bahasa Inggris? oke, apakah dia ngomong bahasa Inggris atau apakah dia berbicara bahasa Inggris? Terus yang terakhir, ini bacanya use ya. Use. Coba kita bilang use 5 kali. Does he use. Oke, use. Um, Menggunakan. Artinya, apa gitu, Rif? Apakah dia memakai komputer? Memakai atau menggunakan ya. Does he use a computer? Apakah dia memakai komputer atau apakah dia menggunakan komputer? Oke, from here, do you have any question, gitu, Rif? No. No. Alright, if you don't have any question, let's move to the next. Next here we have this. She. Nah, he sama she sama-sama pakai does. Jadi kita akan pakai does. Nah, for the example, we have does she speak English? Artinya adalah apakah dia perempuan berbicara bahasa Inggris? Does she speak English? Oke, start from number one. Does she apa gitu, Rif? Does he drink coffee? Does she drink coffee? Number two, Does he walk to home walk to school? school. Does she walk to school? Number three, Does he apartment? does she tinggal apa nih? Live apartment. Live ya. Does she live in an apartment? Number four, Does he use computer? okay. Does she use a computer? Number five, Does he like pizza? okay, that's correct. Does she like pizza? Number six, Does he eat meat? does she eat meat? Number seven, Does he brother and sister? have ya? Does she have brother and sister? Does Okay. he Mhm. mm, play piano? Does she play piano? Okay, that's correct. Start from for example, does she speak English? Apakah dia berbicara bahasa Inggris? And then for number one, does she drink coffee? Apakah dia meminum kopi? Okay, Gitrif. Now please read number one until number eight in English and Indonesian. Does she drink coffee? Apakah dia minum kopi? Does he walk to school? Apakah dia berjalan ke sekolah? Does she live in an apartment? Apakah dia tinggal di apartemen? Does she use a computer? Apakah dia memakai komputer? Does she like pizza? Apakah dia suka pizza? Does she eat meat? Apakah dia makan daging? Does she have brother and sister? Apakah dia memiliki saudara perempuan dan laki-laki? Does she play piano?
Apakah dia bermain piano? Oke, good job. Perfect. That is for number one until number eight. Jadi untuk she, he, it, pakainya does. Oke, do you have any question, Gitrif? Ada pertanyaan, Gitrif? Gitrif, can you hear my voice? Oke, Gitrif, kedengeran nggak suara Cap? Kedengeran? Oke, Gitrif, do you have any question? No. No. Okay, if you don't have any question, let's continue to the next. After she, we have they. Do they? Nah, jadi kalau bagiannya kayak tadi nih, kita punya yang kolom ini. Oke, kita punya kolom ini jadi do menggunakan I, you, we, they, dua orang atau lebih. Jadi kalau they, artinya apa they, mereka? Titrif. Hmm, mereka. Mereka. Oke, jadi do they use a computer? Apakah mereka menggunakan sebuah komputer? Oke, start from number one. Do they? Do they play piano? Do they play piano? Number two. Do they eat meat? Do they eat meat? And then for number three. Do they drink coffee? Do they drink coffee? Number four. Do they a pet? Do they mempunyai apa? Have a pet? Do they have a pet? And then for number five. Do they speak English? Do they speak English? Number six. Do they watch TV? Watch TV. Do they watch TV? Number seven. Do they walk to school? Do they walk to school? The last, number eight. Do they like pizza? Do they like pizza? Alright, that's correct gitu from number one until number eight. Jadi, do they artinya apakah mereka? Kayak, do they use a computer? Apakah mereka menggunakan sebuah komputer? Okay, so now we will have number one until number eight in English and in Indonesian. Can you do it, Gitrif? Play piano? Do they play piano? Artinya, Apakah kalian main piano? apakah mereka bermain piano? Hmm, Do they eat meat? Apakah mereka makan daging? Do they drink coffee? Apakah dia minum kopi? Bukan Do dia ya, they tapi mereka. do they speak and do they have pets? Dia punya peliharaan. Bukan dia, tapi mereka. Jadi, do they have a pet? Mereka Artinya, punya peliharaan. apakah mereka punya peliharaan? Nomor 5, Do they speak English? Mereka bahasa Inggris. Do apakah they mereka watch gimana? TV? Yang Mereka nonton TV. do they, apakah? Ada Do apakahnya ya, jangan lupa. they walk to school? Apakah mereka jalan ke sekolah? Do they like pizza? Apakah dia suka pizza?
Oke, good job. Oke, jangan lupa ya, they itu artinya mereka, bukan dia. Jadi mereka. Kayak nomor 5 tadi, do they speak English? Artinya apa gitu, Rif? Apa? Do they speak English? Hmm, Artinya, yang nomor 5, eh, apakah mereka bahasa Inggris? apa, apakah mereka Bahasa Inggris. bahasa Inggris? Kalau speak artinya, Ngomong bahasa Inggris. berarti do they speak English? Artinya, Ngomong bahasa Inggris. apakah mereka berbicara atau apakah mereka ngomong bahasa Inggris? Oke, and then number 6, nomor 6, Do you they watch TV? do they watch TV? Artinya, Apakah dia nonton TV? apakah mereka? Apakah Jangan lupa. mereka nonton TV? Oke, good job. Jadi they, jangan lupa artinya adalah apa gitu, Rif? Mereka. Mereka. Oke, good job. Alright, do you have any question? Ada pertanyaan nggak? No. No. Okay, let's continue. After they, we have this. Does the student. Kita punya yang student. Ini studentnya ada berapa gitu, Rif? Satu. Satu. Jadi karena satu, kita gunakannya kan adalah, sorry, wait a minute. Jadi karena satu, jadi kita punya does. The example we have ini. Does the student walk to school? Apakah murid itu berjalan ke sekolah? Oke, so now Gitrif, I want you to try number one. Kira-kira gimana? Does the student eat meat? Does the student eat meat? Number two, Da- Does the student live apartemen? live in an apartment. Number three, Does the student have brother and sister? does the student have brother and sister? Number four, The- Does the student pet, have mempunyai, pet? have a pet. Number five, Does the student watch TV? does the student watch TV? Number six, Does the student mhm, drink coffee? drink coffee. Okay, the last, number seven. Sorry, number seven, not the last. Does the speak English? Does the student Speak English? speak English? Okay, does the student speak English? Number eight, Does the student go to does the gym? student go to the gym? Alright, so that is for number one until number eight. Jadi ini semua artinya adalah apakah murid ini pergi ke gym untuk yang nomor 8. Start from number one. Does the student eat meat? Apakah murid itu makan daging? Oke, nomor 2 artinya gimana gitu, Rif? Apakah murid ini tinggal di apartemen? Number 3, Apakah murid ini tinggal di apartemen? nomor 3, Apakah murid ini
punya saudara laki-laki dan saudara perempuan. Oke, good job. Jadi does the student pakainya adalah, sorry, artinya adalah apakah murid ini. Jadi cuma satu. Do you have any question, gitu? No, No. Oke, kita lanjut ke selanjutnya. Nah, kalau yang ini, the students, muridnya ada berapa, gitu? tiga. Tiga. Jadi lebih dari satu. Jadi kalau lebih dari satu pakainya do. Do the students, nomor satu, no, for example, do the students, bla bla bla, watch TV. Kira-kira gitu, tahu artinya nggak? Tahu Artinya apa? apakah siswa ini nonton TV? Oke, apakah siswa-siswi ini atau apa? Apakah murid-murid ini menonton TV? Jadi lebih dari satu. Oke? Oke, Oke, karena waktunya udah habis nih gitu, Rif. Kita akan lanjutin ini ke besok. Is it okay? oke, Oke, jadi besok akan ada bab nomor 7 sama 8 dan juga materi yang baru. Oke? oke. Oke, do you have any question? No. No. Okay, let me stop the recording.